Nyai ayu kaler, Nyai. Dong kéné jegég goban nyainé, alus putih kulit nyainé. Sing sani manang wani abesik. Lawan, lawan. Sing tawang kok ngelah somaké. Lawan. Lawan, lawan. Lawan. Ngejotang bangkén, cai main ke jagat musuh. Yén dados Priyanastika, sampunang Gusti basreng. Ngiring mangkin lila lidayang kayun Gusti. Bibi, ayo. Yén kéto ané jani ngiring angguran nyantos-nyantos. Yén mugi rias waji, kesina maculuk majak beli. Yén kéto ngiringang, ngiringang, ngiringang. Anak jegég ada. Ini ada nak jegég. Nak jegég ada wayah ni. Ayo. Ini lah panak ni. Ini lah panak. Panaknya ni. Luang. Nah, keneng ni. Yén ada anak jegég, sing orang terus rayu. Rayu. Iya, ini lebih sing angkat rayuan pantun. Gending, gending. Gending. Hati-hati kalau yang bukan rayuan. Kabar kayak rayuan ya, Man. Halo, cewek. Segenan, Bang. Lanjut, segenan, Bang. Segenan. Nah. Ada, ada. Gending. Gending ya, dia. Gending. Galih. Malu pikir awak. Siapa kena? Dia ada semua dah. Dia. Dia. Kasih awak, Bang, menang. Hah? Kudas. Bang, yang putih. Nah. Bang. Loh, ingat lo tugas tidak. Main aja. Lo ingat, lo ingat. Mau balik pulang. Hilang, hilang jebos ya. Hilang jebos. Hilang. Mau balik pulang. Ajak beli di pesisir sana. Garang lagu ditu iraga pedaduana. Gas, gas, gas. Ada bisi gong, ada bisi gong, nah benyah gong, bingung awak. Ada awak ni bisa kena apa nadana? Ni paling gong nang buang, belum ni. Merokok. Kebongolan ni, kebongolan ada. Segenang, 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 segenang. Yang lain dah. Bar. Ya. Segenang, segenang, segenang. Nggih. Ni diolas, ni diolas, Déwa Betara. Mani lamun banget cetakan kini kuliah bekemunan. Bingung. Agot bang, hidup ya. Syukur masih bang. Ada hidup. Ulang, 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 ulang. Nah, ulang, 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 ulang. Siapa wah angkat kata lah. Ada, ada. Siapa? Luang ya, mau, Ji? Ulang, ulang. Nong dumun. Menong dumun dange. Ngapa ngoyong kéné? Mari bi gladi langsung pentas kena ingot. Gladi dunia né bi. Semua gladi langsung pentas aja. Siapa yang ingot gendi? Nah, gending, gending, gending. Nah, gending. Gending, gending. Ulehan, ini ulehan apa aja pesu. Yang penting kena iraga né nyak makejang ini ngajegang budaya Bali. Oh, amat lek iraga né kumpulin aduh. Man kesempatan bisa tampil ini. Nah, pentas ini. Tengah tuh, Bar. Sebenarnya ngudur. Rayu apa kan nudur? Nudur apa? Karena sana dan Kéngkénang Kobar kar magending sing su gending. Nudur bang tiang kena gending. Kan rasanya. Lu apa dang né? Nak luh mula kéto. Yén sing mincang sing madan nak luh. Yé, si udah ada mau rayu. Yang madan gending melusak ya. Amun anu coba di cuma gending. Bisa kalau gending. Bola. Oh, terobos celanamu. Celana apa terobos? Lewat peluru ingkén. Ngaduk, ngaduk. Bagus sih. Nah, kunci gembok rahasia. Kunci gembok. Bola. Kau terobos gawang cintaku. Oh iya. Iya, iya. Iya, iya. Enggak ingat di sini. Menang bolanya ya. Iya, iya. Ampun, ampun, ampun. Aku sih takut awak tepok Inggris nah. Siap yang ya ini. Iya, iya. Iya. Siap. Bisa. Kira bin aja. Mami kalau matur sisip titiang beliau. Permisi. Kagiat yukti titiang ngantenang prabawan dini rauh dikirim karang kapun. Napi minab wénten jagi runtuh wacana beli ring anggan titiang. Durus-durus tel wacana beli. Yuk. Ada né beli mai kapining ayu. Kalih anaké déwék di ayu, sing ada lén. Dua. Ngedotan ragan ayu, anggon beli purun. Mami cang lugra matur sisip titiang beli bener. Gégé. Dados beli ngurang nguntuhang wacana sapunika. Boya ja beli sampun marabian ngiring Mbok Ayu. Yén sané mangkin beli ngurang pacang rereh titiang. Sampunang, sampunang melaksana sampun. Dia mabalik Ayu Tandra. Déwék I Déwa suba nawang, anaké buka beli, mento mengkelon sing dén ngelah sentana. Nyén kar ngitungan kesugihan beli. Dan wénten sané ngitungan kesugihan. Kéwala adi ngorang mobil, ya. Ah, mobil. Déwa ngorang bungkalan. Ah. Jangan. Loh? Milu-milu. Rayuang gelah, rayuang gelah. Nggih. Tenang gigi pukul. Nggih. Nah, ngono. Mangkin nunas. Hah? Gusti Lurah ampun mesti rabi. Ah. Mangkin gara-gara napi, Gusti Lurah malih, malih rabi. Bin, koncreng né balik kandro. Wonten madué uga. Ah. Déréng madué terus sampai. Won, won. Malih ngerayu Gusti titiang. Ah. Li, né ija, ija peninggalan dia. Ih. Ini matur. Awang-awang, no. Ija. Sukenan, sukenan, sukenan. Ingat tiang, neken celak tiang. Yén celak tiang tidur, pinggir né. Pinggir, pinggir ija ya, ban tidur tuh, nah. Yén ané bener ngledeng. Kelen-kelen ke sautnya. Gusti Ngurah. Hah? Kanya Gusti Ayu sampun ngiring kayun Gusti. Hah? Yén tiang kadung mamadu adasa tiang. penting jatah tetap adil. Jumah, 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 jumah. Oh, begitu ngalih jatah. Ngalih jatah. Ini ngalih jatah. Ai, jeneng beli aja kericet. Hah? Ai, ai, ngalih jatah. Ini bidan bekecot. Dan ini kuping. Ini sing nawang. Eh, nulungan kecot, jak kericet ini. Bahaya kericet ini. Kecot, kulitnya keras, kalau isinya gembul. Oh. Melah tanduk dah dua. Ya kericet itu nawang. Kengkeng. Yang cahaya menyembur, banyak barangnya ini ketelun. Dan, dan, ikan lagi. Cah, kericet itu. Ikan? Cah ini nyembur. Cah nyembur. Sut, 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 sut. Ini terus. Yang sing tahan. Hah? Cudot nih jani kéné. Kéné déwa sing nyak orangnya, iya nyak orangnya. Ah. Berapa? Beli Ngurah. Malih pisan titiang maturin anggan beli. Yén di amun kena agung prabawan beli. Udang beliné kenjir. Kancut beliné mapait tur maning kaibuhan antuk pragegan. Hah? Yén semengan sané mangkin beli pacang ngutuhang wacana sapunika. Nirdon digawe beli dados anak lanang. Yo, Déwa, da liunan raos. I Déwa lemasin beli sing nyak. Kéwala, né jani pamekasné paksa beli, Déwa. Ah, nah paksa. Paksa. Bang, kunci. Ya, paksa. Ya. Pokok paksa. Jaga. Bang paksa, nah. Sampunang, sampunang. Sampunang. Dapat. Ah, berangkat jadi. Dong kéné dayan beliné. Ngaku beli tajen dong dini, beli nyangih tajen beliné. Ayo. Oke. Dan yén I Déwa salah tampi, beli nak paksa. Ya, ya, ayu. Nah, Lurah. Oh. Ya, yang kéngkén munyin beliné tiang kondén percaya ping munyin beliné tiang. Nah, nakonang ayu kaler malu. Oh, nakonan. Terusan dagenan. Meh. Meh. Kalau ngoros bangké bener. Ya, yang kéto nyanan munyin somah boké. Di Beli Ngurah. Sing dén bok percaya. Né jani dong ngujang ayu mau débék-débék ngajak somah bok dini anak kéngkén. Nang tegarang orang. Sampunang Mbok Ayu salah penampilan. Udah gogona ya, udah gogona. Wénten titiang riki ring karang kepatihan. Dané Beli Ngurah ngrauh. Tur maning Beli Ngurah jagi ngrereh titiang. Udah gogona, Yu. Kemawinan titiang nénten ngiring. Udah gogona, Yu. Ampunang niku gegana. Sampunang Mbok Ayu salah penampilan. Kalau énten baos kadi kénten. Oh, gitu. Udah gogona. Alah, ini. Orang ngrereh. Sing ada kéto. Ayo, malu. Ah. Beli Ngurah. Ah. Walau sing beneh Beli Ngurah orang ya. Ah. Napi dong, napi dong. Saksi ini, saksi. Ini, ini bukti ini. Ini kapan kelas? Ini saksi ini. Ah. Eh? Kelas kapan? Oh, kan. Niki saksi buta, niki saksi bisu. Ah. Nah. Tidak, Bu. Oh. Bakal kena bang tiang. Nah, nah, itu mara ya. Bener, ayo. Eh, Nyai Ayu Kaler, Nyai. Dong kéné jegég goban Nyainé, alus putih kulit Nyainé. Nah. Sing sani manang wani abesik. Lawan, lawan. Sing daweg kok ngelah somahé. Lawan. Lawan si Ayu. Lawan. Ayo. Ayu. Malih pisan titiang matur sareng. Cek bakat diman. Pisarené nénten yuti sapunika. Beli Ngurah sané ngrauhin titiang. Beli Ngurah sané ngrereh titiang. Aduh. Sampunang, sampunang, Mbok Ayu salah penampilan titiang. Sampunang itu. Yén sing Ayo. Ini milu, ini milu. Milu, milu, milu. Wang, wang. Yang nikul. Wang. Apa nang bedu? Ingetang munyin mbok kena. Jegég. Apa ké jegég? Lawan di, lawan. Sing dadi awak luh ngremeh anak muani. Ah, saja lu, saja. Lawan. Umum nyai ngremeh-ngremeh, tur nyai suba nawang mbok ngelah. Ija ada wasit ini, lawan. Lawan. Lawan, lawan. Lawan. Yang dara, yang dara. Yang dara. Yang dara. Yang dara, dara. Nek jani orin ketakon cai né nah. Sahasa ngremeh somah kok beli ngurah. Yén amun tu perbet Mbok Ayu, kasarengin kelawan Ayu. Kemuda dadi las cahya beli meneng sing malas. Siap. Ora déwa. Déwa sing nawang unduk. Judegné jani kénkén yang ngurah. Tau dah? Kéwala, sakondén nyen maparilaksana nyen tiang beli. Antiang. Ayu. Bang prasida tatas ban beli. Kénkén kasujatian wicarané ada mara. Nang tegarang Ayu. Matur kabeh. Wicarané sané mangkin niki. Ida rauh beli ngurah, tur malih ida ngremeh titiang. Tur yukti kadi baosang sareng Mbok Ayu sané wau beli ngurah. Ora? Ida menyang makacang moko mak menyanyi menyanyi, jak lautang. Yén bener sangkané beli ngenung nyumun. Tiang misadia lakar ngiringang kénkén yén kasujatian. Sok adutan, kita jadi deh. Awak mati jadi awak nih, kita jadi. Ayo, ayo. Aduh, mesek. Iya, mati-mati. Wanén, kéwala, yén suba pasajan. Aja rek buka kéto nyén. Lunas. Lek, lek. Lek. Ini makan lek, lek gerita. Lek, lek lagi sama gerita. Ah, tuh, lek, lek dengan salah celek nih. Makin sabut ketunjuk alih kenceng. Ngiring. Nggih. Nyaratkan si kayu ini untung dan murah. Murah, gitu. Itu namanya istri. Loh, loh. Ayo. Loh, Swasti. Ajak Mas Wirat kuliah. Kepengané jani. Yén nyén laju salin asih, pengidih beliné nang tegang. Beli mau pitulung. Purun titiang beli purun. Pemuda tusing ya. Panggil, panggil titiang. Kemudian paman. Mai terkejut ya, Paman. Wih, ada apa-apa nih sarakan Paman tuh, ini malah sarakan Paman. Bangkiang tiang sakit, tiang kejungut batu malih gerita. Uning kejungut batu malih gerita. Kenapa nya nanti? Ulian tu tiang begitu. Aduh, jani kéné, Paman. Ada buin lakar titah tiang arep kapining Paman. Ada pamindih tiang bakal kapining Paman. Paman kadang seneng ngopi. Arak. Arak. Kan demen ngopi. Nah, gitu mula. Arak. Kopi campurin arak. Terus saya Paman di pondok, bes tepuk tiang tuh. Paman nganggén. Apang nyak menék. Nah, jadi gini, mapan Paman dot ke kopi mencampur arak. Sekarang Paman jadi lautan meriang ya, Paman ini kopi mencampur arak. Nih. Sebelah pipis. Oh, iya. Lah, mau ongkos ulah naik itu. Nih, ada ya, kalau bahagia lah. Yang kopi. Kita kayak arak. Kopi, sareng arak. Ampun. Ampun di belakang panggung itu. Nih, gue panggung ya. Jadi, ini nak apa, karena kepatihan yang Paman. Ada, ada. Paman. Tangan pepelan Paman. Ditu laku di Sembiran. Di Buleleng. Oh, udah tuh. Pang betul ya, Paman di depan sing gue yang ngaduk. Onen ada, onen ada pelabuhan di Buleleng. Kenapa orang itu? Nah, itu lagi piwang. Iya, iya, iya. Kengkeng ya. Itu yang bangga. Tahu kan, Paman? Ampunang kita omang-omang. Ngeroman kisi-kisi. Ayo. Inggih, tiang beli. Di pelengan buka jani. Beli nunas pangampura marep kapining nakan ayu, cén ngawinang buka kéto. René, uling simalunya. Beli jeg setata nya. Ngelah rasa cemidra marep kapining ayu. Di keneh beliné, apa ké seken sujatinya? Tetagon tiangé mula seken kapining nak mula kéto ya. Beli marep kapining ayu. Titiang taler nunas ampura ring anggan beliné. Titiang sané wau taler cemidra ring anggan beliné. Né dong patuhnya, Ayu. Iya, titisan ring. Nah, jani kewala kéné nya, Ayu. Pamidih beliné, apangin setata kapungkur wekas, Ayu nresnain anaké buka beli. Yén Ayunya mangejuh arep kapining beli, satmaka keneh beliné mapiakan sing sirine keneh beli mangejuh arep kapining Ayu. Titiang taler sapunika beli mula. Yén dados pinunas titiang ring anggan beli. Sapunapi prasida kayang kota, Beli Ngurah prasida tresna asih ring anggan beli. Nah, ini ya. Sané sampun lintang, sampun kayunan punika beli. Jadi ini Ayu. Parama suksma nyén beli, arep kapining Ayu, cén ning Ayu. Réh ning Ayu subur, tulus sujatinya rasa yang beli, matresna Ayu kapining beli, dumadak-dumadak, kapungkur wekas, nyantos, jangkep alaki rabi, sida nyén Ayu, setata ngiringang anaké buka beli, ngelarang diwasta, Titiang taler sapunika. Sapunapi pernikahan ida nata lingsir aji. Matur titiang ring tenang, ngarep prasida matur pamang diri, santukan sané wau titiang sampun. Mugi riastu kayang bekas titiang prasida ngiring ring anggan beli. Né jani, pang saja sumeken nang tresnan ayu, itu mah tresnan belian, jalan bersada kapining aji. Pang sida Dumitan dugrag titiang Ratu Agung. Sayuwakti angga titiang ngantenang pamijilan Palungguh Cokor I Déwa. Napi malih madampingin antuk Ardhanaréswara. Yén dirgamayang titiang sat-sat Sang Hyang Semara Ratih sapamijilan Palungguh Cokor I Déwa. Taler kadi titiang. Ampura banget gumanti. Mawinan wénten minakadi atur tumungun belen titiang ipun Hyang Agung. Minab kamanah antuk titiang. Rumasa kadi pranagata Cokor I Déwa. Mangda prasida titiang kasarengin antuk belen titiang. Wénten riki jagi ngiring bebaosan linggih Cokor I Déwa kamanah sampun antuk titiang. Minabta wénten bebuat sané patut picayang Cokor I Déwa titiang durusang. Punika sayuwakti pisan Ratu Agung. Sakadi atur puniki pangabih duénipun I Paman Agung. Ping kalih puniki Paman Ngurah. Napi sané mawinan Palungguh beli? Wéntené kadi mangkin beli riki ring Paseban Agung. Menawi wénten wecana pacang baosang beli, durus Palungguh beli ngretan pawecana jaga. Man, Paman Agung itu masih Paman Agung. Titiang Agung. Saja wah cara atur Paman. Masih cara atur. Apa deh karena anaké muka gelah pranagata nangkil anaké kok ke Paman Agung. Abesik tetujon gelah namun né madan Sad Kerti. Dasar ané anggon gelah wangun Sad Kerti ini apa? Abesik panguruh ring déwa. Bakti ring déwa, tan manupeng pitra puja. Kadi pamargin Ida Sang Dasarata ring sajeroning wangun jagat Ayodya. Lamakan sida. Ini pinaka. Kamanah antuk titiang. Wénten kadi runtuh pawecanan Cokor Déwa, dados éling nyén titiang. Kadi Raja Déwata nenduk kedumun. Wénten kadi linggih Cokor Déwa nyajar riki ring jagat Bali, boya ja tios. Wantah panglingsiré marauh saking Jawi Dwipa. Ida pragayang Brahmana mawinan sida mijil ring linggih Cokor Déwa. Tan surud-surud Cokor Déwa nglarang sané kabaos pamargin yasa kerti, yasa dharma. Bina besik, piteket gelah sing nyada lén, pang sida nyan Paman nyobiahang ka suang-suang désa Pekauman. Dané jero désa né patut ngiket né madan catur pariksa. Sama dana beda danda, né anggon dasar awig-awig pang sida langgeng. Jagat gelahé dini pamekas di jagat Swecapura Dharma. Pang yén adi nir kéngkén yang hitungan buin kéto. Sakadi baos beli kadi wau. Punika wantah madaging pisan. Beli dados sang nata ratu kalincang mirib caksu pawikan. Beli sampun wikan ring tata titi sila kramaning dados sang nata ratu sampun beli pawikan. Yén kadi titiang, wantah asapunika kemawon sané atur titiang, pamekasane mangkin, asapunapi malih kayun beline? Adi, dong udiang dadi asung. Dados wénten Sayawati, dados wénten suara ngasung dados. Dong dadi tawah penampilan. Man, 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 mirip uling ujung, mirip. Sadurung titiang matur, rayang sembah manut titiang tekuning lanjut. Titiang boya tios, banyak dué saking Selat Agung, titiang saking dusun. Adeng titiang boya tios. Ki, saking sapuniki, boya tios dipun désa. Riawanan tombénnya nana. Saté buka Paman mai tangkil ka jagat Swécapura. Uli di désa kéto. Mirib ada né lakar aturan Paman. Paman ampun. Wénten dahat pisan pacang aturan titiang ring anak. Pinaka jagat Bali Patih Cokor Déwa. Boya ja tios kawéntenan mangkin panjar dué ring sakebiah barat, sangkaning triada patih tembau ngiringang Ida Dalem. Man, man jani itungan Paman kénkén? Yéning dados manah titiang mawali mangda jagat Nusa né kéto, titiang nunas prakanti ring anggan Palungguh Cokor Déwa taler Ratu Déwagung Biak. Nah, Paman timun désa nyak, yén kéto nyeladuk Paman, nak suba kersa ban gelah Paman. Walau Paman sué uling joh Selat Segara. Sinah yang Paman seduk bolah nunas susuran yang kena Paman. Inggih, suksmayang titiang nglendang Palungguh Cokor Déwa. Iriki ring Singoduara kita halu yang raya titiang pamit. Terus, terus. Terus. Paman Agung, kéto masih Paman Ngurah. Yén kéné nganunduké Paman, ditu di Nusa. Wah, sangkané i Dalem Nusa nyalanang angkara murka Nursida. Né sing patut gelarana, oh, jalan. Paman jani pangidih Paman deh. Paman Agung itu masih Paman. Lugra, lugra, titiang Ratu Agung. Yaning wénten i jero bendésa saking jagat Nusa nyayang agung pajak ring linggih. Jagi nunas prakanti majeng ring linggih Cokor Déwa punika manah patut. Saking mawanan agung. Riantukan panjak saking Nusa wantah Palungguh Cokor Déwa taun. Wala kéné, Paman. Sawiréh yén pinehang gelah ada silih tanding ganggu. Abesik I Ngurah Cantik Buka, dadua I Ngurah Kibar. Wala yén pinehang gelah nyan, Paman. Yén Jelantik Bogol nak suba uruh né madan Braja Niti, dadua uruh né madan Landung Dara untuk peperangan. Né Jelantik Bogol né jani lakar utus gelah ka jagat Bali. Nandingin kawisésan I Dalem Nusa. Man kénkén mirib Paman, pasti Paman. Pamekah lugra titiang. Kadi pawecanan Cokor Déwa wantah. Kéwanten ri tembang adi. Dados purun titiang ngaturang jagra bumi ring inggih Cokor. Wénten kadi ipun I Ngurah Jelantik, kadi pianak titiang mano koni mantuk. Bas wau nyanipun nalaran sané kabaos pawidi widana, yén ring jabang wau kabaos nayub sané kabaos paman. Ila-ila dahat napi malih ring Selat Segara jagi Cokor Déwa ngutus minakadi pianak titiang. Kabaos Kuntaka yén Ratu. Durung langkung ring auku. Nglarang pawidi widana dados mapamit yén titiang. Mano nénten sangkaning pianak titiang mawinan kadi letuh wénten aja. Iya. Ujiang kéto abet Ngurah matur ring Ida Anaké Agung. Kéto, ban pianak Ngurah ia, I Ngurah Jelantik. Aturan cai kaliwat marasa cutaka, cai mirib sing nawang. Yén anaké sang ngalahké rabi, yén suba kawéntenan, kawidi-widanan, apa buin kapuput dening sang maratu iku, sinah suba madan lut letuh ia. Waluya kadi gegelaran Sang Brahmana ya. Kénkén kemarin. Bang suba pianaké nyalané madan pawidi widana. Kéwala manut ring pamargin agama. Yén sing kadi lintangan, petang sasih kabaos leduh pamargin. Né mara auku pianak nglarang né madan pawitra, kar tundén beli kasatkala. Beli mirib nawang. Yén kéto pemesun raos Ngurah. Kena ban beli narka, pemesun raos Ngurah. Pikir. Yén awana. Mirib kena Ngurahé, bang iya Ngurah di imbalan. Kamu ke jagat dosa deh. Eh, Ngurah kadi sing nawang. Ada dia, Ngurah di imbalan. Maraga nyum-nyuman, yén topéng perate. Kamu magutin duta né ditu di dalem dosa. Sinah sing sida, mandiri murah. Nugroho titiang Ratu. Yéning pamargin puniki jagi panjangan Cokor Déwa nénten sida puput pamekas. Riantukan Cokor Déwa pinaka tedung jagat. Kamanah antuk titiang sawaluya kadi Widi Sekala sané nguasa nguasi kawéntenan jagat duéné Cokor Déwa sané patut jagi puputang wicara. Nah, Paman Ngurah. Iya. Kéto masih Paman Agung. Sing sandang jani Paman bakal marebad ajak. Pamekasné jani. Akéngkén pamutus rencana Ida Beli Geluk. Bangké punya masih Paman Cipinu. Ayo ke biaku. Pamekasné mangkin. Beli sampun sané mangkin ngayunin. Astagfirullahaladzim. Gumantiné sampun sira. Gumantiné sané pacang lunga mrika ka jagat dosa. Mangkin beli sampun pamutus bicarané, ya, Bu. Nah, kéné jani, Pak. Yén Paman lantas marebad di lepas, sing lakar maragatang gaé. Cutet pamutus kayun Ngurah. Pinaka tedung jagat di jagat Suci. Mutus ya Irang Bongkol. Niatan ya di dalem nusa kumu ka jagat Nusa. Ya jani Paman mutus ya. Alohang ya Ngurah. Gelah tipang sida bakti di jagat belakang. Yéning sampun dateng kang dados kumpale di kayu pangiak yang titiang lukit. Kayun Palungguh Cokor Déwa nitah ipun I Ngurah Jelantik jani pacang mangku. Ring galah kadi mangkin dados pramangkin Palungguh Ratu nitah padéwékan titiang gumanti pun tangkil pundak wénten makuat sané gumanti pacang katiba ring padéwékan. Ngurah. Di tepangané né jani, arasa banget anak. Telang, telang. Sawiréh né jani Ngurah lakar utus aku ka jagat Nusa. Nandingang kawisésan ya iki dalem. Bapak nak suka pindah-pindah. Wah, Ngurah lakar raos. Rasonang ya dalem Nusa. Udah, inggih. Sadurungnyané titiang nglungsur pangrena sinampura. Boya ja sangkaning manah titiang langgah-langgahné namples kuat kita. Yéning kamanah antuk kantun makéh paudanda tanda madri sang sané kriya sané kalintang mautama sané wikan ring sajeroning payudan ring sajeroning rananggana. Yéning kamanah antuk titiang, kan becikan punika sané titiang mangda magunin dalam. Ah, yén atur Ngurahé nak amul tepungé makeber mriki. Kaluihan ya I Paman Agung, kaluihan ya I Paman. Yén pradé Agung lawan Ngurah, wah, Manyén ning apik. Wala itu pengané jani. Ya, ya, Ngurah semenia. Né Rah. Né pinaka pajenengan jagat Swécabumi. Né mapesengan keris Kati Kati. Né wenang punduk murah. Sayaga murah lakar macet urip ia Bagong. Lénang kénten gelah lakar setata prasida anaké. Lampahan sida lakar. Napi sané sampun prasida kapaica sané marupa pajenengan Puri Swécapura. Gumanti pacang pundut titiang, baktan titiang mrika. Nyujur samudra segara pacang mrika mamargi ring nusa. Nah, dumadak dumadik malarapan antuk pajenengan Puri Swécapura puniki. Prasidayang yén titiang pacang ngasorang manutin praratu sané wénten irika ring Nusa Penida makadi ida dalem. Nah, yén kéto rasa kayu bangké nyanan. Né adi mirip anu né lakar masak. Kéné Ngurah. Seton né nyén Ngurah bakal temu ka Nusa Penida. Lan mataki-taki malu. Kéwala, da nyén usah Ngurah. Ngrastiti bakti tekén Ida Sang Hyang Parama Kawi. Utamanipun tekén Ida Betara Kawitan. Pang sida labda karya nyén pajalan Ngurah, Ngurah. Gelah masih tekén ngrastitiang. Sapunika piteket. Maka kalih puniki Ratu Déwagung sareng Agung Istri. Gumanti pacang anggén titiang pinaka pekeh piteket punika, mangda prasida antah pamargin titiangé, mangkin titiang gumanti pacang nyayagayah sarana piranti minakadi janggolan pacang nganggén titiang lintasing samudra segara. Paman, Paman Agung itu masih Paman. Paman, jadi Paman, utuslah ngiring Ngurah. Kéngkén yang ban, ke jagat terus. Kéngkén yang ban. Pang sida langgeng ya, Paman. Ngurah, suwirih suba nemu gelah nyén paitungané. Né jani gelah lakar. Ngrastitiang pajalan Ngurah. Lampahan sida langgeng. Sida paripurna. Nanging anu dalem dusun nyapa. Lah, kuala di belengan jani da Ngurah salah tapi nah. Sing awanan buka kéto. Apan atur beliné arsang Ida kén Anaké Agung di belengan janiné Ngurah da pasanget parisesa. Apan Ida Anaké Agung Sang Murdaning Jagat ngulonang ané kén pantes lakar magutin musuh dalem niki. Yén kéto raos beli, tan bina cara beli ngentungang batu rakas makali. Kalih bena angsel. Bilih-bilih kadi rasa ngenén angsel ané patut nyanan. Jawab kéné ya. Apan beli pinaka rekriana Patih Agung. Kadi rasa tiang di betén tongos beli. Liu beli ngalih kadi ngelah pamina. Kéwala ingetang. Pang sing bena dadi rekriana Patih. Jeneng idengen kadi rasa ngelah. Kéwala paminah beli sekarang. Apan mamedang kadi rasa bibih beli dik, tiang kar ngantosang karang kadang. Gak ada sini orang bunyi. Dah. Nyak isi amel pacuman déwéké. Murin Yai Ngurah Jelantik utus jagat Nusa. Lakar magutin ia I Dalem Nusa. Paling belah. Sinah I Dalem Nusa lakar tiba ka Padungan, bukan ia Ngurah Jelantik. Dados pramangkin matiosan kader wedanan duéné Beli Ngurah. Sakadi pusuké kapeja, napi-napi mirab wénten Beli Ngurah. Indayang-indayang linggih titiang manut titiang uning. Ngorahang beli tuna tresna. Tuna sayang kapining ragan. Kayuwakyannya. Patnya terasa tangkah beli. Ngenehang paundukan ané lakar mupin. Malarapan daging peparumannya si beli. Apang sida nyén tatas banget. Beli katitahang olih Ida Anaké Agung. Mangda apang prasida nyén beli. Nyujur jagat Nusa Penida. Tetueknyané tusing jateng lagi. Beli katitah magutin praratu minakadi Ratu Dalem Nusa. Beli Ngurah. Yén di amunika titah anak kita. Yén dados pinunas. Sampunang, sampunang beli lunga malih ka Nusa Penida. Yén mangkin beli pacang lunga malih. Ila-ila dah. Pas wau kalih rahina titiang ngiring anggan beli jangkep alaki rabi. Napi-napi pinados titiang beli. Sampunang, sampunang beli. Mula saja sakan buka kéto nyén cara atur rai. Kéwala. Yén kakeneh ban beli. Pét pradéné beli. Tusing nyén lakar kema nyujur Nusa Penida. Langgah-langgahna nyén beli kapining Ida Anaké. Yén beli kema ka Nusa Penida, lakar magutin praratuné Lintang Pradnya, adiné sanget tresnain beli. Sinah beli lakar mapalasang kapining ragané. Beli Ngurah. Yén yukti beli tresna ring anggan titiang. Icén-icén titiang nyarengan beli lunga malih ka Bali. Napi pinados titiang niki? Ring para pepatihan. Beli nawang kéngkén kasujatiannya keneh ayu. Ayu ning rasa yang itu masih beli. Kéwala nyén ayu. Yén ayu nyén lakar bareng nyén kemu. Ring pasianan ring Ranang Galuh. Ayuné maraga istri beli sing sida nyén beli lakar. Mana miyuki tresnané tiang ring anggan beli. Yén diastun titiang ngemasin pateng. Icén-icén titiang nyarengin kemangkin ring beli. Ayu, pangidih beli marep kapining ayu. Cutet ras titiang pesan pamargin beliné. Ras titiang ayuné lakar bekelang beli kema ka jagat Nusa Penida. Di pulangan jani ada nyén sampun tekan aji no kandeng paukudan. Kadi rasa budal tanpa pamit napi buka aji ditu di peparuman nyén. prasida anaké agung. Pang prasida nyén Ngurah ngaturang ayah pinaka piranti, pinaka anggén kuanggén ritatkala jagi nunas minakadi linggih Ida Dalem. Kéwala inget nyén aji kapining pajalan panglingsir Ngurah. Dugas ajin Ngurah kautus kemu ka Jawa nyén cening. Ulian kadi rasa baat nyén ajin I Déwa. Kadi rasa ninggal minakadi istrin. Kantun ngobot nyén cening. Tan suka bakal mayuda. Awanan rumasa banding pamargin ida. Ngantos cening nyén sida wekas mijil mai ka jagat. Sida nyén cening mabekel adat, né madan Ngurah Jelantik Boko. Ulian mamukul nyén aji. Kéwala kéné nyén cening. Gegelaran i manusa sing ada lén. I Déwa kautus ka jagat nusa sing ada lén nyén cening. Cening mélanin jagat Bali né. Apan I Déwa tosang ksatria, dija nyén tongos Déwa, yadiastun mati nyén I Déwa di payudan. Sinah swarga bakal manggih I Déwa. Nirdan nirgawé nyén I Déwa, terahang ksatria, sing bani bakal masiat, sing bani bakal nglarang payudan. Ri tepengan kadi mangkin, rumasa nyén titiang. Napi sané sampun prasida kapangandikan olih Yayi. Piteket-piteket pawarah-warah, titiang sané rumaga darmaning satria mahutama. Titiang gumanti pacang nuut satinut ring linggih Ida Anaké Agung, satinut taler ring pawecanan aji. Kéwala pamidih aji abesik nyén cening. Da pesan nyén I Déwa nuutin sang ksatria, ia jani paminggir. Ritatkala kautus ka jagat nusa, nyapa kadi aku, ban marasa ada bala mirib prajurit kang ngiring dané. Mawinan pejah nyén cita. Yén I Déwa nglarang né madan Darma Yuda sing ada lén cening. Majalan ka nusa. Madarsana nyén bena, ngadap kasor nyén bena. Pang tawang I Déwa. Apan mawit Ida Dalem Nusa, mawinan Ida Sang Hyang Pramodita, Sang Hyang Pramokawi, yén nganutin, yén yadnya anget cening larang, sida nyén cening bakal melakukan. Inggih, Aji. Saluiring piteket lan pawarah-warah Aji. Gumanti sasidan-sidan titiang pacang miturutin. Gumanti sasidan-sidan titiang pacang nglaksanayang. Dumugi malarapan panjenengan sané sampun prasida kapincang olih Ida Anaké Agung. Prasida taler gumanti mangkutin praratu malarapan sangkaning. Kéto masih cening Ayu Kadir. Yadiastun rumasa nyén kekeneh ban aji. Mara nyén I Déwa nyalaran né madan tresna asih kapining Ngurah. Kéwala, gegelaran sang alaki rabi sing ada lén. Yén suba belin I Déwa né pejah di ranang galuh, sangkaning cening masakit nyén cening. Waduh, cari sepit. Duun nyén cening pada duanan, yén suba nyén cening nyalané madan tresna asih. Oh, né utama cening. Yén dados pinunas titiang, bagian-bagian titiang pacang nyarengan Beli Ngurah mrika sapunika. Malih becik, sareng-sareng kaum, sareng-sareng aji. Icén titiang nyarengan. Icén titiang nyarengan. Depang nyén ngadi ngrestiti. kuat pisan kaki aji. Rasa jengah heran yang kena beli. Aji suba mulai nyarengin beli lakar. Suksma titiang. Yén sampun nika sané mangkin, suruh punika, punika. Ngiring-ngiring sané masih, ngiring sané. Kapan suba pangamaya? Ida Dwagung bakal ngwéntenang karya. Mekas, i déwék lah galah ngundang panjak makejang, pang ngwéntenang pésta dini di jagat pusat. Nah, jani bena bakal mapangarah ka désa. Sangat pesan. Yo, murah ranting bokong. Memilih ngayah. Sampai ada. Apan cening suba ada dini di jagat. Ini ada jejak. Banyak paman atas. Ini yuk. Ini, takut ini, sari terus datang, main mati, ini, niki wantah. Dani bilang, keponakan ada satu memarahkan ini. Wantah patut madaging kadi atur parakriana patih. Titiang nénten ja wénten tios wantah I Gusti Jelantik. Titiang mawit saking Puri Swecapura déwék titiang. Sing suud Ratu Sri Swecapura bakal putus. Tulang mangape iki di Swecapura kal putus. Lah, ini titiang palungguh. Bén kéné nyén cingak gelah semitan gelah itu. Mapan uling dos lan segara. Tulia nyén murah. Yéning paindikané punika wantah madaging patut pisan. Napi malih titiang rauh titiang puniki nyantos iriki ring jagat Nusa nunggal nunggangin né mawastu janggolan toyaning sing lumbung toyan pancut ageng ring tengahing segara nyén Palungguh Ratu Dalem. Nika mawinan klesel rasa nénten becik nyén antuk titiang makasami puniki déwék titiang. Mapan titiang paling. Mapan kéto ya. Masemita ya tangkil maika bumi busuk punika. Sinah niki satu. Sinah niki kasar. Jadi kita, Pak. Inggih, inggih, ya. Sayadiang upaboga pariboga. Pinaka panyembrama nyakta. Tapi waktu teka mati kata dia. Inggih, panggilan kami dewa. Tidak wantah sing ring pangandikan palungguh. Terus, terus, aksi. Nyantos iriki nangkil ring ajeng Palungguh Ratu Dalem. Wantah titiang katitah olih Ida Anaké Agung sané wénten irika ring Swecapura. Titiang pinaka duta. Tetujon titiang, tetujon titiang pedek tangkil ring Palungguh Ratu. Nénten ja wantah titiang. Wantah gumanti pacang makutin Palungguh Cokor I Déwa. Menawi sampun kapirengang, pangrauh Ngurah Jelantik, gumanti pacang makutin Cokor I Déwa kan sampun. Lah, inggih titiang Paman. Nah, ngadeng-ngadeng nanging bener mangkin. Ngurah dadi apa? Titiang wantah dadi dados pengabdi satria utama. Sayuwakti. Lalu inget, ah. Yén mai lantas ngurah pamusuh punika, dot bakal matanding wira, lapen ida Nadi Agung, satsemaka iba lakar ngejopang bangkén iba mai bang iba nawang. Inggih, Palungguh. Paman Rakriyana Patih Kembang. Yén parindikan kawibawan, kapradnyan, kaluihan ring sajeroning pasiatan ring rananggana, sayuwakti titiang sampun tatas, sampun prasida kaloktah. Dalem Nusa Kalintang, mawibawa kalintang pradnyan ring sajeroning. Bapak juga. Sayanten. Pamutus, pamutus Cokor Déwa, pamekas sané mangkin. Wani wénten durat maka, dot gumanti pacang makutin inggih Cokor Déwa, tulus-tulus. Nah. Iya. Paribasa Hyang Ngurah Anda. Ngendon ka jagat Nusa Penida. Kal matanding jurig kelawan gelah. Nah, gelah bisa. Mamitang lugra matur sisi titiang Panembahan. Boya ja titiang sangkaning rumasa ring pradnyan napi malih ring sajeroning ranangan. Wantah wéntennyané puniki titiang rauh riki nénten ja tios ngamargiang sané mawasta darmaning ksatria mahutama nika niang yén titiang gamel titiang ring sajeroning kauripan titiang ring jagaté puniki Panembahan. Padasanan. Sing Hyang Ngurah miragi orti. Iya. I Gusti Paminggir. Utusan uling Swecapura sing sida nyén makutin benar. Ikane ada Dalem Paminggir kasungsung di jagat Klungkung. Tuh, bukti pang tawang bener. Yéning parindikané sapunika, sampun yén prasida katatas antuk titiang. Indik pademjané ksatria sané wénten ring Swecapura, sangkaning mapakayun, mamanah gumanti pacang mangkutin Palungguh Para. Makasih, Bu. Menurut ide olas kapil itu. Inggih. Yén mula saja ibu teka mai ka Nusa, dot matanang wirang lautan. Gusti Betara sing bakal sida kapademan. Ring rahinané mangkin, titiang nglungsur geng rena sinampura. Boya ja titiang sangkaning lautan. Manah titiangé gumanti pacang langgana ring palungguh. Manying Sang Hyang Tiga Sakti. Inggih. Ngrasa irapanipun. Yoh, yoh, gumi, celat cekara cai, dot ngejotang bangkén cai mai ka jagat Nusa. Da nyén Ngurah mari sasa kapining padewekan. Doning né madan Dharma Yuda. Patut pisan, Prabu. Wah, tawang sing patut anak. Pamekas. Waluya Ngurah ngejotang bangké di gumi Nusa. Ngapak-apak ngandon mai ka jagat Nusa. Beli Ngurah. Sampunang, sampunang beli sumuni. Titiang pacang rauh ngundang. Wénten napi kados? Mangdané beli pawikan. Wénten napi jagat ini, Tuan? Duk riin titiang sirah mrika ring Sukatunggu. Titiang ngeniang puniki cucuk pundi. Ping tiga, ping pat sampun kutang-kutungan titiang. Saking mawa malih mawali, mawali serat titiang. Jantos-jantos tiang beli Ngurah. Beli Ngurah. Matangi Beli Ngurah. Niki-niki titiang sampun makta. Cucuk kone sane unian titiang irika ring Tukad Kuda, Beli Ngurah. Beli Ngurah. Niki-niki cucuk kone punika. Ngiring sane mangkin. Niki sane pacang prasida. Lepasin Ida. Nene lakas. Yukti pisan. Indayang Cokor I Déwa Ngurah. Mangkin dalam. Aku sami dalam. Arena pusat. tawang di langité. Pamargin gelah lakar budal ka dunia loka. Pamekas tondén nyén Ngurah di bakal pusaka. Ada nyan pabesen gelah kapining raga. Tapi sadia nyén Ngurah. Ngupapira gelah Radé gelah. Laksanayang pangawénan muang malini. Pang labda karya nyén pabudal gelah. Né kaping dua. Doning gelah tusing gelah pratisentana di jagat. Né sadia nyén Ngurah lakar ka Darma Putra. Nglanturang yasa kerti di gumi Nusa pamekas jani. Majeng Ida Betara Ratu Gedé Nusa muah Agung Dalem Putra. Inggih, Ratu Dalem. Né kaping telu. Sahananing apa nyén duén gelah dini di Nusa Penida, sukserahang gelah kapining ragan. Inggih, Ratu Dalem Nusa. Yén di pradéné ring rahinané mangkin, boya ja titiang nyaratang arta brana, mas, mirah, miwah sané tiosan. Boya ja punika sané saratang titiang nyantos titiang rauh tangkil iriki ring jagat Nusa. Kena nyén ban gelah nata aji, polih jani Ngurah maji kapining gelah. Inggih, yén kadi asapunika panugrahan Ratu utawi aji. Ada nyén bala samar. Bala samar duén aji, sukserahang aji kapining Ngurah, pang ada nyén ngiringang Ngurah nglaksanayang yuda di kampung Mekasan. Ngurah! Terima kasih yang terhormat Gubernur Bali.